Сийлахь волчу АллахӀ Дала кхана догӀучу къематдийнахь шен къинхетам а бина, шен къинхетамца ялсаманен чу дахийтинчарах а дойла. Цул тӀаьхьа дуьнен чохь вай деха замангахьа АллахӀ Дала кху дуьнен чу вай дахар бахьана вайна хаьаш ду, АллахӀ Дала вайна билгалдина: «وما خلقت الجن والإنس إلا ليعبدون». Адам, жин ша кхоьллина ма дац цхьана балхана а бен, аьлла АллахӀ Дала. И хӀун боху бу аьлчи, АллахӀ Дала боху: «إلا ليعبدون», оцу шен лайш ша, цара шена Ӏибадат дайтийтархьама бен. Цундела АллахӀ Дала вай дуьнен чу дахар, дуьнен чохь вай кхиадар, тӀаккха вай ницкъ балар, вайн бӀаьрг хазар, массо а дегӀан меженаш ялар бахьана хӀун ду, коьрта бахьана хӀун ду хьуна аьлчи, вай шена хьалха хьестадалийтархьама а, вайга Ӏибадат дайтийтархьама а. Ша делла хила долуш долу ниӀмашка вайга шукур дайтийтархьама а ду. Цундела хьекъал долуш хила волуш волу стага, цунна хаа деза АллахӀ Дала ша хӀумма йоцчу хӀуманах кху дуьнен чу хӀунда ваьккхина ву, хӀунда кхоьллина ву а, ша мича дӀахӀотта везаш ву а, ша хьанна хьалха дӀахӀотта везаш ву а хууш, шена жоп кечдан дезаш ву хьекъал долуш волу стага. ХӀунда аьлча вайн Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, шен хьадисангахь ма-аллара: «Хьунний а, хьан Даллий юккъехь цхьа а талмаж а воцуш, юккъалло деш, перевод деш, суна хӀун а, малик дац, я пайхамар вац. ХӀоранге а шега-шега АллахӀ Дала кхана догӀучу къематдийнахь барт хоттур бу», аьлла. Цундела хӀора вай догӀмаш АллахӀна хьалха дӀахӀитта дезаш ду. ХӀара догӀмаш АллахӀна хьалха дӀахӀитта дезаш ду. Цундела хӀора ша-шега хьаьжна, делахь кхана догӀучу къематдийнахь АллахӀна хьалха дӀахӀотта везаш ву-кх со, ас хӀун кечам би те, со хӀун кечам беш ву те, со хӀун некъ эцна воьдуш ву те аьлла, хӀораммо а шен дегӀана хьесап дан деза. Нагахь санна ша нийса новкъа тӀехь дӀавоьдуш валахь, Къуръано, суннатамо боху дӀавоьдуш валахь, алхьамдулиллахӀ, хастам бу хьуна, я АллахӀ, хӀокху некъа тӀе со ваккхарна, хӀокху некъа тӀе со дӀавигарна, хӀокху некъа тӀе со кхалха дӀа ма ваккхахь, тила ма вехьа со бохуш, АллахӀана шукурш деш, тӀаккха дӀаваха веза иза. Нагахь санна Дела реза волчу некъа тӀехь ша валахь, тахана ша дийна воллучуьра валар когаш кӀелахь ду, маса лийр ву цхьанний а ца хаьа. Цундела вай Дела реза волчу некъа тӀехь ма ву со-м, со-м жоьжахатен чу боьду некъа тӀе ваьлла ма ву со-м аьлла, кхета а кхетта, юха а ваьлла, шен хьал хийца а хийцина, тоба а дина хӀума дан деза. Хьекъал долуш волу стаг боху бу иза. Сийлахь волчу АллахӀ Дала ша реза воцу хила долуш долу массо а гӀо белхаш, ирча белхаш, къинош Ӏаддита тавфикъ лойла вайна. ХӀоранге а вай, иштта хӀара боху бе аьлчи, Делан Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, я Къуръан чохь, я суннат чохь билгал бина, цхьа деза бох вай бийцичи, и бох беш болу нах чӀогӀа кӀеззиг хуьлу, амма хӀора Дела цхьаъ вина, Элча бакъ вина хила волуш волчу муьлххачунна а и бох беза а беза цунна, и бох бан а лаьа цунна, делахь ца бало цунна. Дукхах болчарна и бох беза а беза, вай дӀабуьйцуш хила болуш болу белхаш, кхечахьа шен хьехамехь хезаш хила болуш болу белхаш, Далла хьалха хьо даржанашкахь, ялсаманешкахь ойбуш, Дала хьох къинхетам беш цхьацца белхаша, уьш хьайна хезча, и бан лаьа хьуна и белхаша. Амма и белхаш ца бало-кх хьуна. Тахана вай дукхах долчарна ца бало и белхаш. И ца балуш хилар белгалонашах цхьа белгало юьйцу аса, юха тӀаккха маьждиг. Маьждиге вар деза дуй хаьа вайна. Маьждиге веача деза дуй хаьа вайна, цигахь дина хила долуш долу ламаз 27-за деза дуй хаьа вайна, цу чохь дина хила долуш долу кхидолу Ӏибадат кхечахьачул деза дуй хаьа вайна, эцу маьждиг чохь ахь иӀтикаф ният дича, эцу хьан йоккхуш хила йолуш йолу хенах хьуна дуккха ял хуьлий хаьа вайна, ахь Ӏуьйра ламазе жамаӀате вахча Дала хьо эцу дийнахь Ӏалашвеш хилар хаьа вайна, кхин дуккха беркаташ хаьа вайна, делахь и бох ца балуш ду вай тахана, хӀунда аьлча вай маьждигаш даьсса долу дела. Амма шу хӀора а и ца бохуш болчаьрга, Ӏуьйра ламазехь маьждиге ца бохуш болчаьрга, церан даг чохь и къамел шайна хьан хезча, и къамел дезаш бу уьш, и ял езаш бу уьш, эцинга сатуьйсуш бу уьш, баха лаьаш бу уьш. Вай теш ду эттехь. Ша верриге и дика бох безаш ву. И дика бох ца безаш хила волуш волу стага-м ламаз дийр ма дац и. Делахь и дика бох хӀунда ца бало те вайна бохуш хила долуш долу хаттар ду вай тахана билгал доккхуш. И бох бан и хӀун оьшу те, хӀун ницкъ беза те цигахь? И дикачу балхе вай дӀа хӀунда ца гӀортало те? Иштта кхин долуш долу къинош, масалан, гӀийбат хьарам дуй хаьа вайна. Баккъала а даккхий къинош ду иза, хьан кӀезиг-мезиг къа дац иза. Дай къа дац иза. АллахӀ Дала и дай къа далахьара Къуръан чу хьахийна а хир дацара иза. Цуьнан иштта ирс хӀоттийна а хир дацара АллахӀ Дала, вовша велла теге хьайн бусалба вешин тӀера дилха хьа а доккхуш, цуьнан жижиг хьа а доккхуш дууш хилча, муха хетар дара хьуна, боху Дала? Дезар ма дац хьуна, ирча хӀума ма ду иза, ирча болх ма бу иза. Иза цунах тардина ма ду АллахӀ Дала. Цу тӀехь тоба дар хьахор ма дацара АллахӀ Дала. Тоба деш, тоба къобалдеш ву ша аьлла, нагахь санна и къа, и гӀийбат а тоба дан дезаш къа дацахьара. Кхидолу хьан дика белхаш, дика Ӏамалш ахь яр цицинца дӀадолуш къинош и далахьара, дай къинош, кегий къинош уьш далахьара, тӀаккха хӀумма дацара, амма гӀийбат дуккха а ма ду. ГӀийбат мел дукха дийцина вай? Мотт эладита мел дукха дийцина вай? Хьарам долуш бӀаьрг хьажбар мел дукха дийцина вай? Хьарам долуш долчу хӀуманашка ладегӀар мел дийцина вай? Делахь и хаа а хаьа вайна, и хӀума шегахь дош волниг кхеташ а ву, и хӀума дита лаьаш а ву, делахь ца дитало-кх цунна иза. Аккумулятор охьахиъна хьан машен. Хьовзий ахь, хьан чикх летий хьан, чохь са ду хӀокхуьнан, хьовса ца ло-кх цунна. И мотор ца хьовзало цунна, хӀунда ца хьовзало цунна? До ток хьалучу тӀехь ток яц кхачо йоллуш. Иза хьал ду тахана вай дукхахь болчаьргахь, чикх хьал лета вай, кхидӀа ца дахало вай. Вайна хӀун оьшу те? ХӀун ницкъ беза те вай? Асхьабаш, хьалха дӀабахана хилла болуш бу Делан гергара нах, и къонахой. Церан хӀунда кхаьчна те ницкъ? Церан кхин догӀмаш дара те вайна иштта доцуш? Вайгахь чул а дукха ницкъ болуш дара те церан догӀмаш? ХӀан-хӀа. АллахӀ Дала Адам кхоьлличхьана дуьйна цхьатерра охьадогӀуш дара догӀмаш. Цхьа а хийцам болуш дац. Цаьргахь ницкъ дукха хилла а дац, вайгахь кӀезиг хилла а дац. Амма вайгахь цхьа хӀума тӀе ца тоьу-кх, и дукха коьрта хаттар. Иза хӀун ду те аьлча, бусалба вежарий, иза ийман ду. Ийман гӀийла хилар ду. И ийман са долуш ду иза. И ийман гӀеллуш ду. И ийман са даккха хӀун дийр дара те аса делахь? И дика белхаш безаш ма ву со, хезаш ма ву со, сайн хьал хуьйцур ма дара, и дика белхаш ба лаьаш, ба ца луш лаьтташ ма ву со. Со верзар ма вара Далла тӀе, аса нехан санна Ӏибадат дина ма дара аса, тахӀажжуданга а гӀоттур ма вара со, пхьуьйра ламазе а гӀоттур ма вара со, жамаӀате а яха хьожур ма вара со, мотт эладитина гӀийбатах ларвала, бӀаьрг Ӏалашбан, хазарш Ӏалашдан хьожур ма вара со, со дӀахӀинццалц-м ца гӀортавеллера со, хӀинца аса хӀун дийр дара те, аса ийман хӀун дина чӀагӀдийр дара те бохий ахь? ХӀинца вай тӀаьхьа буьйцун болуш болу хьехам цунах лаьцна хир бу. Тахана чекхбер бац иза, АллахӀ Дала вайн пурба лахь а, жимма бахлур бу иза делахь а, чулацам а вайн чӀогӀа вай дахарехь оьшур болуш, хӀокху белхан терго а йина, дуьххьара дуьйна чекхваллалц дика ладоьгӀна хила волуш волу стеган хила тарло-кх, цуьнан дерриге дахар хийцадала там болуш ду-кх. Вайна уггар хьалха хӀокху хьалуьйш хила волуш волу суна а оьшура, шуна а оьшуш а къамел хир ду хӀара. Сийлахь волчу АллахӀ Дала хӀара дика ла а доьгӀна, кхунах пайда хьаэца АллахӀ Дала тавфикъ лойла вайна. Ийман. Ийман бохург хӀун ду те аьлча, цу тӀера охьадуьйлало вай. Ийман бохург хӀу иза الاعتقاد بالقلب, уггаре хьалха хьан даг чохь болуш болу тешам бу иза. Хьан даг чохь йолуш йолу убеждение ю иза. Хьан даг чохь йолуш йолу ойла ю иза. ШолгӀаниг القول باللسان, цул тӀаьхьа хьан маттаца хьаалар ду иза. КхоалгӀаниг العمل بالجوارح, тӀаккха хьан дегӀан меженаш санехь Дала хьайна тӀеехкина, элчано хьайна тӀеехкина хила йолуш йолу Ӏамал-Ӏибадат а ахь кхочуш яр ду хьуна. Хьан даг чохь болуш болу тешам, и хӀун тешам бу те аьлча? Хьан даг чохь хила безаш хила болуш болу тешам а ийманах кхоъ дийкъи вай иза, даг тешам а, маттаца хьаалар, дегӀан меженаш Ӏамал-Ӏибадат дар аьлла. И хьан дагца болуш болу тешам иза боху التصديق والإيمان بالله عز وجل. Шегахь цхьа а шеко йоцуш, АллахӀ Дела ахь бакъвар, АллахӀ Дела хьакъ ма ду ахь ийман диллар ду хьуна цхьаъ. ШолгӀаниг, цуьнан малаикаташех хьо тешаш хилар ду хьуна, оцу АллахӀ Дала диссина хила долуш долу тептаршех хьо тешар ду хьуна, Дала баккхийтина хила болуш болу элчанашех хьо тешаш хилар ду хьуна, кхана догӀу къематде хӀуттург хиларх цунах хьо тешаш хилар ду хьуна, والقدر خيره وشره, тӀаьхьа Делан кхелах дика а, вон а АллахӀ Дала лелош дуй. ТӀаккха вай зуьйш дика а ло вайна АллахӀ Дала. Вай зуьйш, тӀаккха цхьацца баланаш а ло вайна АллахӀ Дала. И дерриге а дуьнен чохь дӀалелаш хила долуш ду. Ша дерриге хьал Дела кхоьллина хилар, Делан лаамца хилар, тӀаккха и оцунах хьо тешар ду хьуна. Иза хьан даг чохь хила езаш хила йолуш йолу ойла ю иза. Амма маттаца дерг, и хӀун ду хьуна аьлча, ахьа хьайн маттаца ас тоьшалла до, шена Ӏибадат дан хьакъ долуш Дела ца хиларца, АллахӀ цхьаъ воцург, Мухьаммад цо ваийтина цуьнан бакъ элча хилар, оцу шина тоьшаллех тешар тесчул тӀаьхьа и маттаца хьаолуш хьо хилар ду хьуна. КхоалгӀаниг хӀун ду, хьан дегӀан меженаш санна Ӏамал яр аьлчи, АллахӀ Дала тӀедехкина хьуна авамирш. Цхьацца белхаш тӀедехкина хьуна, уьш дуьззина кхочуш дойла. АллахӀ Дала хьарам дина хьуна цхьацца белхаш, оцу белхашех ларлойла хьо. Оцу АллахӀ Дала хьайна охьадиллина хила долуш йолу шариӀатций, оцу элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, шен суннатехь билгалдина долуш долу и дерриге а шариӀатца ахь Ӏамал-Ӏибадат дар ду хьуна. ТӀаккха хаттар ду, ийман совдолий те, ийман оьший те аьлчи, цу тӀехь цхьа а шеко йоцуш, ийман язиду би таӀатиллахи Ӏазза ва джалла, хӀора лайни ийман чӀагӀлуш ду хьуна, и АллахӀ Далла муьтӀахь мел ву. И АллахӀ Далла муьтӀахь хилар белхаш цо беш мел бу, цуьнан ийман хьаладолуш ду хьуна, ва янкъусу би маӀсиятихи, цуьнгара къамел долу, цуьнан ийман гӀеллуш ду хьуна, цуьнан ийман оьшуш ду хьуна. Цуьнан баххаш охьа буьйцу вай тӀаккха. Сийлахь волчу АллахӀ Дала Къуръан чохь боху: «Иннамал муъминун», баккъала ийман диллина болуш болу муъминунаш, баккъала ша цхьаъ вина хила болуш болу шен муъминунаш, шен лайш, аллазина, уьш бу уьш, иза зукираллахӀ, АллахӀ хьахийча, ша хьахавичи, важилат къулубухӀум, шайн дегнаш кхералуш берш бу уьш, тохалуш берш бу уьш, ва иза тулият Ӏалайхим аятухӀу, шен аяташ, Къуръан чуьра шен аяташ шайна охьадоьшучу хенахь, задатхӀум иймана, оцу аяташка ла а дугӀий, оцу аятан чулацам шайна хьан хезначул тӀаьхьа, оцу аяташ кхин ийманехь са бохуш берш бу уьш. Оцу аяташка ладегӀар бахьана долуш, шайн ийман чӀагӀлуш берш бу уьш, ва Ӏала раббихим ятаваккалун, шайн Далла тӀе болх биллинарш бу уьш боху. Сийлахь волчу АллахӀ Дала оцу аятангахь билгалдели вайна, задатхӀум ийманан, церан ийман чӀагӀло Къуръан аяташка ладегӀарца аьлла. Ва иза ма унзилат суратун, фа минхӀум ман якъулу: «Айюкум задатхӀу хӀазихӀи иймана?» Фа амма аллазина аману фа задатхӀум ийманан ва хӀум ястабширун. Иштта цхьа сурат охьадоссийчи, Делах тешаш боцуш хила болуш болчара олу, хӀара аяташ оцу суратах и шайна хьан хезча, цхьа а шух ийманехь совваьккхина цо олий. Амма, боху сийлахь волчу АллахӀ Дала, баккъала ийман диллина хила болуш болу уьш, уьш оцу аяташ ийманехь са а ма боху, церан ийманаш хьала ма довла боху сийлахь волчу АллахӀ Дала. Оцу АллахӀ Дала доссийна долуш долу оцу суратций баккхий буьйсуш ма хуьлу уьш. Кхечу аятангахь: «Аллазина къала лахӀумун-нас», уьш бу уьш боху асхьабаш хьестош ву сийлахь волу АллахӀ Дела: «Иннан-наса къад жамаӀу лакум», йоккха тоба гулйина оцу керста наха шух. «ФахшавхӀум», царна тӀе ма гӀо, уьш дукха гулбелла шуна, цара шу хӀаллакдийр ду шуна аьллачу хенахь, «фазадатхӀум ийманан». И цара аьлла хила долуш долчу хӀуманах кхин а чӀогӀа кхерам муххале а ца белира уьш. Ийманехь кхин а совбевлира уьш, ийманаш кхин а хьаладевлира церан боху. Кхечу аятангахь: «Ва хӀува аллази анзала ас-сакината фи къулубил муъминин». АллахӀ Дала боху, Ша ву ийман диллинчеран дегнаш чу синтем охьабуьллуш верг Ша ву шуна. ХӀунда буьллуш бу Ша и синтем? И паргӀато церан дегнаш чу хӀунда юьллуш ю Ша аьлчи, «лияздаду ийманан маӀа ийманихим». Шайн бухахь долуш долу ийманел кхин а ийман церан совдалархьама. Церан ийман совдалийтархьама. Иштта и аяташ кхин дуккха а ду. Къуръан чохь вайн билгал долу ийман хьаладовлуш хилар, я гӀеллуш хилар а. Иштта вайн элчано боху, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам: «Байна ана наимун», вижина вара ша боху, гӀан гуш дара шена боху тӀаккха. «Раайтун наса юӀрадуна Ӏалайя», тӀаккха шен умматах цхьаболу нах шена гучубехира хьуна боху, «ва Ӏалайхим къумусун», царна тӀехь духарш дара хьуна. «МинхӀа ма яблугӀу садйа, ва минхӀа ма дуна залик», иштта и духарш цхьа терра доьхна дацара церан духарш. Цхьа терра догӀмаш дӀахьулдина дацара церан духарш. Цхьаболчеран духарш нахана тӀе кхаччалц дара хьуна, цхьаболчеран духарш гӀада юккъе кхаччалц дара хьуна, иштта ийна а дара церан тӀера, царна тӀера духарш. Иштта шена шен умматех болуш болу нах, иштта гучубохуш, царна тӀехь долуш долу духарш, дуьззина догӀмаш дӀахьулдеш дацара хьуна, амма Ӏумар бин Хаттаб шена гучуваьккхира хьуна, цуьнан тӀехь яра хьуна, коч яра хьуна, и коч дукха егӀа йолуш, иштта хьа а лаьцна текхош вогӀуш вара хьуна иза аьлла. Цуьнан тӀехь йолуш йолу бедар дегӀ дӀахьулдина а ца Ӏаш, тӀехьа егӀа йолуш текхаш яра хьуна аьлла. Асхьабаша элира бах, Делан элча, тӀаккха цуьнан маьӀна муха даьккхира ахь аьлча, оцу Ӏумарегахь долуш долу ийман ду иза, элира бах пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. АллахӀ реза хуьлийла царна. Иштта вайн элчано боху, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам: «Ядхулу ахлул джанна аль-джанна ва ахлун нари ан-нар». Ялсаманен чу баханарш ялсаманен чу бахана, шайн ялсаманен чу ниӀматаш хьоьгучу хенахь. Уьш жоьжахатин чу боьду, жоьжахатин чу бахана хир бу, шайн Ӏазапехь хир бу уьш, АллахӀ Дала жоьжахатин Ӏазапах Ӏалашдойла вай. Цул тӀаьхьа мел хан ер ю хууш верг АллахӀ Дела бен вац. Амма цхьа хан яьллачу хенахь, везий-сийлахь хила волуш волчу АллахӀ Дала эр ду боху: «أخرجوا من كان في قلبه مثقال حبة من خردل من إيمان». Бурч бу-кх, оцу бурча чохь кегий буьртигаш хуьлу-кх. Оцу буьртигал шен даг чохь ийман долуш хила волуш волниг жоьжахатин чуьра араваккха аьлла, АллахӀ Дала арабохуьйтур бу боху, АллахӀ Дела цхьаъ вина, АллахӀ Дела цхьаъ варна тӀехь а болуш, ширках лара а белла, иштта а шен къинош совдовлар бахьана долуш, жоьжахатин чу бахана хила болуш болнаш. Цундела оцуьнгахь а вайна хӀун гучудолу хьуна аьлча, ийманна мел лахаре а хуьлу, мел лакхаре а хуьлуш хилар гучудолу вайна. «لا يؤمن أحدكم حتى أكون أحب إليه من ولده ووالده والناس أجمعين». Шух ийман диллина вац шуна цхьа а, ша шен доьзалелла а, шен делла а, ненелла а, массо а адамелла а дукха везаш хиллача аьлча, цигахь лууш дерг хӀун ду хьуна аьлча, дуьззина ийман долуш вац иза боху маьӀна ду цигахь лууш дерг. Иштта вайн Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, боху: «Нагахь санна хьуна Дела реза воцу цхьамма лелош гуш дуй хьуна, цуьнга хьайн куьйгаца и Дела реза воцу дӀадаккхалахь, тӀе а гӀой, нагахь санна хьайн куьйгаца и дӀадаккха хьайн таро, ницкъ бацахь, тӀаккха маттаца алалахь, нагахь санна маттаца дийца а хьан йиш яцахь, хьайн даг чохь оьгӀаз гӀой, оцу балхана оьгӀаз мукъа а гӀолахь, и кхоалгӀаниг, и даг чохь оьгӀазван вахьара, уггар гӀийла ийман ду хьуна иза, уггар лахара ийман ду хьуна иза», — элира Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Иштта вайн Элчано боху, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам: «أكمل المؤمنين إيمانا أحسنهم أخلاقا». Ийманех уггар лахара ийманаш долуш берш, уггар лахара ийманаш долуш берш, дуьззина ийманаш долуш берш, уьш бу хьуна шайгахь хаза гӀиллакхаш долуш берш бу уьш, боху вайн Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Иштта Ибн МасӀуд, Дела реза хуьлда цунна, даиманна шен доӀангахь АллахӀ Деле чӀогӀа доьхуш, даиман цуьнгахь хила долуш долу дукхах долу доӀанашех ду хӀара: «اللهم زدنا إيمانا ويقينا وفقها», олий, даиманна доӀа деш хилла-кх цо: «Я АллахӀ Дела, ийман сов даккха ахь тхан. Ийманехь тхо сов даккха ахь, хьайх билггал тешарехь тхо сов даккха ахь, хьайн динах кхетарехь тхо сов даккха ахь», олий, хьайн дин довзарехь тхо сов даккха ахь. Абу Дарда, Дела реза хуьлда цунна, цо олуш хилла: «من فقه العبد», и лай хьекъал долуш хиларх ду хьуна, и хьош хилар, цо само еш хилар, шен ийман сов долуш ду те, я шен ийман оьшуш ду те бохуш, шена тӀехь болх беш хилар, и стаг хьекъал долуш хилар ду аьлла-кх цо. Цундела хӀора а хьажа веза, шен ийман мичахь ду, сов волуш ву те ша, я гӀеллуш ву те ша, хӀораммо шена хьесап дан деза. Ӏумар ибн Хаттабас олуш хилла-кх: «هلموا نزداد إيمانا», хьадуьйланаш, тӀегуллойш, жима дин дуьйцу вай, жима эхарт дуьйцу вай, вай ийман жима сов долуьйтархьама, олий. Иштта Ӏабдуррахьмане, Ӏамран кӀант Ӏабдуррахьмане хеттира ийманах лаьцна. Ийман сов долий аьлча, цо элира боху: «نعم، حتى يكون كالجبال», дера долу ийман сов, ийман хьала ма долу хьуна, ша лам санна, ламнаш санна хиллал оццул хьала ма долу иза аьлла. Ткъа оьший иза аьллачу хенахь, дера оьшу аьлла-кх цо: «حتى لا يبقى منه شيء», цуьнан хӀумма ца йиссал эша ма оьшу иза аьлла. Цундела, бусалба вежарий, оцу белхашкахь, оцу Къуръан аяташкахь, оцу элчан хьадисашкахь, оцу асхьабийн къамелашкахь вайн билгалдаьлларг хӀун ду хьуна аьлча, вай ийманаш гӀеллуш ду, вай ийманаш хьаладовлуш ду. لقد جعل الله سبحانه لكل مرغوب ومطلوب سببا وطريقا يوصل إليه. Сийлахь волчу АллахӀ Дала ахь сатуьйсуш хила долуш долу массо а хӀуманна бахьанаш а дина, цуьнан некъ бина хьо цунна тӀекхочур волуш. Ткъа дуьнен чохь адамо уггар чӀогӀа леха дезарг а, адаман чӀогӀа коьрта дерг а, уггар хьалхара дерг хӀун ду хьуна аьлча, иза дер ду хьуна, ийман ду хьуна иза. Сийлахь волчу АллахӀ Дала оцу ийман садалийта бахьанаш дина хьуна. И бахьанаш Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, билгалдина хьуна, нагахь санна оцу бахьанашех и лай тасавеллачул тӀаьхьа, цуьнан ийман хаза нехан санна хьала а дер долуш, цуьнан АллахӀ Делаца долуш долу гергарло хила ма-дезза дӀа а нислур долуш. Иштта хӀара болу бахьанаш вай дуьйцур ду хьуна, царах уггар хьалхара бахьана хӀун ду хьуна аьлча, тахана цхьа бахьана хьадолор ду вай. Иза хӀун бахьана ду хьуна? تعلم العلم النافع. хьуна пайда бен долуш долчу, эхартахь, дуьнен чохь хьуна пайда бен долуш долу Ӏилма ахь Ӏамадар. Ӏилман тӀехь ахь болх бар. إن أهم وأنفع أسباب زيادة الإيمان. Хьан ийман садаларе уггар чӀогӀа хьуна пайда беш, хьан ийман садаккхарехь уггар хьуна чӀогӀа гӀо деш, хьан ийман ойбуш долчух ду хьуна, ахьа шариӀат Ӏилма Ӏамадар ду хьуна ахьа иза. Къуръанаца а, суннаца а тасаделла хила долуш долу хӀара шариӀат ахь Ӏамадар, цо а уггар чӀогӀа, уггар хьалхара хьан ийман тадеш ду хьуна. Цундела хӀокху лууш долу Ӏилма муьлхарг ду аьлча, иза дер ду, шариӀат ду иза, бусалба дин, Къуръан, суннат Ӏамадар ду иза. ХӀунда аьлча ша деш хила долуш долу Ӏибадат эцу лайно Ӏилма Ӏамийча, ша деш хила долуш долу Ӏибадат дӀахӀуттучу хенахь, доьшучу хенахь, олучу хенахь, сужуде ваханчу хенахь, массо а хьолехь, ша хӀун деш ву а, ша деш хила долуш долу муьлхха Ӏибадат мича тӀера хьаэцна, Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, муха дийцина иза? Я Къуръан чохь АллахӀ Дала муха хьахийна ду иза бохуша, и дерриге а хӀума довза а довзуш, Ӏибадат деш хила волчун ойла хир ю те чӀогӀа, я ша доьшург хӀун ду а ца хууш, цуьнан маьӀна а ца хууш, цуьнан чулацам а ца хууш деш хила долуш долу Ӏибадатан асар чӀогӀа хир ю те аьлча, цхьа а шеко яц, ша хӀун до а хууш, ша мича тӀера хьаэцна ду а хууш, ша дуьйцург хӀун ду а хууш дечу Ӏибадатан асар вуно лакхара а хир ю, цуьнан пайда алсама а хир бу. Цундела и Ӏилма Ӏамадар иза хаза нехан санна боккха болх бу иза. АллахӀан гергахь тӀех беза болх бу иза. Тахана олу вай, ахьа, суна дагахь ца лаьтта, суна хӀумма дагахь ца лаьтта олий. И ойла тӀе а яхана, хӀара болх сан бан валла аьлла, хьо тӀевирзинчул тӀаьхьа бен, хьуна дагахь хӀума лаьттар долуш ма дац. Хьайна кхидолу долуш долу, вайна юккъехь долуш долу цхьацца хӀума, цхьаъ дӀаваккхар, схьаваккхар, цхьаъ вер, кхидерг хьажал хьо. И хьайна дагахь лаьтта ца лаьтта? Лаьтта хьуна, и вайна дагахь дукха дика лаьтта уьш. Хьайна цхьамма чам байинчу хенахь, и хьайна байина хила болуш болу чам хьайна бицло ца ло хьажал. Хьайна цхьамма новкъа хьовзам бинчу хенахь, хьайна цхьамма зулам динчу хенахь, хьайна дина хила долуш долу зулам хьайна дицло ца ло хьажал. Ца ло дера, хӀунда аьлча ойла тӀе яхана хьан оцу балхана. Хаза нехан санна ойла йина хьан оцу хӀуманна. Цундела дисна и хьан даг чохь. И хьан корта ахь ма-бохху нагахь санна цхьана а ма пайде бацахьара, хӀокху хьуна зулам дича кхана хьуна и дицлур дара. Бу хьуна хьан корта пайде а бу хьуна, хьан лоцуш а бу хьуна, ахь тӀе ойла яхийтчхьана а, хаза нехан санна АллахӀ Дала чӀогӀа кхоьллина бу и хье, хаза нехан санна, тахана хӀо дуьнен чохь долуш долу ша дерриге Ӏилманаш, и Ӏилманаш юкъадаьхнарг бу и хьан корта. Ӏа санна корта бу иза. Ши корта болчо ца дина, кхо корта болчо ца дина. Цундела суна дага ца Ӏема, суна Ӏама ца Ӏема бохуш долу хӀума, иза хьан ойла тӀе ца яхарий, я хьо хьой, я Ӏамо лаьаш ца хилара билгало ю иза. Тахана арахула Ӏилма Ӏамош лелла болчарна а дика хуур ду иза. Вай, вайнехан чӀогӀа ледарло хӀун ю аьлча, жима шен хан ма-хиллинехь, ша жима воккха ма-хиллинехь, сан хан дӀаяьлла сан олий, и Ӏилма ца Ӏамоша, чӀогӀа доккха гӀалат ду вай. Амма кхечу къаьмнаши, тӀаккха церан Ӏилма Ӏамадара цара хан хьеха а ца йо цара. Со доьшуш волчу хенахь, суна гинарг хӀун ду аьлча, баккхий нах. Баккхий нах буьйцуш ас, и уьш санна баккхий нах хӀокху чохь хир бац. Баккхий нах куллияташ, кулли даӀва Ӏамош, кхиерг Ӏамоша, Пакистанера, кхечахьара, Англера, хьовлий, ийман диллина болчарах, тӀаьхьа ийман диллина болчу къанбелла нах хьа а баьккхина, куллияташехь, университеташехь, шайн законна хаза нехан санна дуй, шайн оценкаш а ехна, шайн Ӏилманаш а Ӏамийна, Къуръанаш тӀехь дагахь а Ӏамийна нах байна суна. Арахь деш болчарна а дукха гина хир бу уьш суна чул а сов. Цундела и Ӏилма Ӏамалуш ду иза. Ойла тӀе йирзичхьанний, цу тӀехь ахь болх бичхьанний. Тахана вай хан ю, баккхийчеран къаьстина хан ю, хӀунда аьлча телевизор хьалха, иштта кхидолуш долчу хьалха, хӀинца телефон шу а безна вай тхуна. 50 шаренга бевлла нах ша берриге иштта пега хьоькхуш Ӏаш бу. Хан йолуш ю, эццахь и хан ца йоьуш, эццахь и эрна хан ца йоьуш. Хаза шен охьа а хиъна, шена цхьа программа хӀоттийна, шена цхьа низам хӀоттийна, эццахь цо болх бичхьанний, хӀора дийнахь цхьана сахьтехь мукъа а цо болх бичи, инзаре Ӏилма Ӏамор ду цо. АллахӀ Дала тавфикъ лойла вайн массарна. ХӀара дин Ӏамо дезаш ду-кх хӀара дин. ХӀара дин ша дерриге шариӀат а, И дерриге вовшах до, и Ӏамадар-м цхьаболчарна Ӏамийча вукхарна тӀера долу иза. Амма хӀокху бусалба динехь цхьадолу белхаш ду, Ӏилман цхьа дакъа ду, хӀора дегӀанна шена-шена хаа дезаш. И ца хиъчул тӀаьхьа, хьо Далла хьалха а кӀелхьарвер воцуш, хьуна хаа дезаш, хьо шех теша везаш белхаш ду хӀокху динехь. Цундела жиммалц шайна тӀехь бохбе, Ӏилма Ӏамо хьовса, Ӏилма АллахӀан гергахь муха деза ду те аьлча, АллахӀ Дала Ӏилма Ӏамийна хилла болуш болу нах, уьш Къуръан чохь муха хьахийна хьовсийша, мел дукха меттигашка хьахийна иза. شهد الله أنه لا إله إلا هو والملائكة وأولو العلم. АллахӀ Дала тешалла до, шена Ӏибадат хьакъ долуш, Дела ша цхьаъ бен ца хиларца. Малайкаш эцу тӀехь тешалла деш ма бу хьуна, وأولو العلم, шайна Ӏилма деллаш ма бу хьуна эцу тӀехь. АллахӀ Дала малайкаш хьахийначул тӀаьхьа пайхамарш ца хьахийна кхоккхахь. Ӏилма долуш болу нах бу аьлла-кх. ХӀунда аьлча Ӏилма долуш болу нах АллахӀан гергахь беза болу дела, уьш тӀаккха хаза нехан санна сийлахь болу дела. لكن الراسخون في العلم, делахь боху АллахӀ Дала, Ӏилмангахь сабевлла хила болуш болу нах царах, иштта ийман дина хила болуш болу нах, уьш тешна бу хьуна, ша доссийна хила долуш шен тептаршах тешна бу хьуна уьш аьлла, кхечахьа хьахийна хьуна. Кхин тӀаьхьа догӀуш хила долуш долу аятангахь: إن الذين أوتوا العلم, баккъала ша шайна Ӏилма делла хила болуш болу нах, царна Къуръан аяташ хьадешча, уьш АллахӀан сужуде охьа ма оьгу аьлла, юха а АллахӀ Дала хьахийна хьуна уьш. Кхечу аятангахь: إنما يخشى الله من عباده العلماء, баккъала шен хьакъ ма-дду, шех кхоьруш хила болуш болу шен лайшах, уьш бу хьуна Ӏелам нах аьлла, тӀаккха а хьахийна хьуна уьш. يرفع الله الذين آمنوا منكم والذين أوتوا العلم درجات. Иштта ийман диллина, шайна Ӏилма делла хила болуш болу нах АллахӀ Дала даржанашкахь ша ойбур бу аьлла хьуна. Кхин дуккха а ду-кх и аяташ, бусалба вежарий, и Ӏилма Ӏамийна хила болуш болу нах АллахӀан гергахь чӀогӀа беза бу уьш. ТӀаккха иза хьахаделлачуьра шен доьзалш ма бу вай чохь, хӀоранне чохь доьзалш бу вай. Цхьаболчара хӀокху Ӏилма Ӏамош хӀокху дӀахьоьхуш лаьтташехь, тухий хьоьгара хьа а ваккхий, вахьа цхьана балха дӀало таг. Со хӀокхул йоккха тоба яра, цхьамма цхьа хӀуна дина, дӀавой, цхьамма милици дӀавой, цхьа хӀуна, я цуьнан шиъ бен виса а ца висина. Кхана Ӏуьйранна бох дӀабер бу, кхана Ӏуьйранна къанлур ву, хӀун дуьсур ду цуьнгахь? ХӀун дика бох бина эцу дас цуьнан Ӏилма Ӏамочуьнгара хьаваккхарца? Валлахи, зулам ма дина цо цунна. Бохам ма бина цо цунна. На, муьлххале а шен кӀант Ӏилма Ӏамош вала юкъара ца валийта хеза, иштта гонахьа хьийзаш хила везаш ву, да валахь, кхин верг валахь. Вай а чӀогӀа ледара ду эцу хӀуманна тӀехь. Вайна бох, вайна ахча бен цхьа хӀума а ца го. Амма АллахӀ Дала шена дика бох бинарг мила ву? АллахӀ Дала шена дика бох бинарг и ву хьуна, АллахӀ Дала шена Ӏилма делларг ву хьуна. من يرد الله به خيرا يفقهه في الدين. АллахӀ Дала, элчано боху, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, оцу АллахӀ Дала шен лайшах цхьана дика бох бан лаьий, АллахӀ Дала цуьнан бахамаш а ца ло хьуна, цуьнан должность а ца ло хьуна, цуьнан ницкъ а ца ло хьуна, и чӀогӀа леташ, тӀаьхьа леташ а ца хуьлу хьуна. АллахӀ Дала цуьнан хуьлу, цуьнан Ӏилма ло-кх. Цундела, бусалба вежарий, шайн доьзалшка Ӏилма а Ӏамадайта, шайна а Ӏилма а Ӏамаде. Цундела хьалхара бахьана вай ийман садовларе, вай дӀадоле иза, иза Ӏилма Ӏамадар ду. Сийлахь волчу АллахӀ Дала вай ийман садогӀийла. Сийлахь волчу АллахӀ Дала баккъала шех кхоьручарах дойла вай. Сийлахь волчу АллахӀ Дала баккъала ша хаьржина хила долуш болу, шена дукха безаш хила болуш болу шен лайшах дойла вай. Ассаламу Ӏалайкум ва рахматуллахӀ.